Alafu tena tuendelee kwa hizi dakika kidogo ambazo zinasalia. Tushauti haleluya sisi wote. Alafu amen. Turangiza Ndayishimiye. Amen. Wamutangirira aho warugeze. Hari aho warugeze nabira birungo bingi. Akeka. Kurumva. Initi zala ata. Haleluya. Haleluya. Shangunu wanga. Urimfura mana. Ijambo ryawe nukuri. Ineza yawe itagira umupaka. Igezeho ndayibutse. Haleluya. Urifura mana. Ijambo ryawe nukuri. Ineza yawe itagira umupaka. Igezeho ndayibona. Ashimwe Yesu waduhaye. Aketaso de zaraka. Yesu aliyetupasa buihe. Imana icyubahiro. Haleluya. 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 Datera haleluya sibiri. Tashauti haleluya mbili. Akeka. Zo gushima Imana. Za kumshukuru Mungu. Yuko Imana yaduhaye Yesu. Yesu. Haleluya. Yesu nawe akatubera. Yesu na ubuhungiro. Haleluya. Haleluya. Wamucuranga hahandi. Kananga tangi izindi stand. Nanone zibe zirindwi. Yego. Dozi Imana icyubahiro. Nombe Bwana utukufu. Haleluya. Mwitondere kino gitaramo. Kugeza nijoro. Kuri utujana mu bindi. Abavyeyi mufata abana please. Fata abana mu bakize mbaye.
n'abadiyakoni mudufashe.
Mana mu izina rya Yesu. Urakiranuka. Cyubahiro ni cyawe Mana. Wimbazwa Yesu. Urakiranuka. Sifa ni zako utukufu. Mbega zawe zinabibushe Mana. Wakupewa no gukomera. Nta yindi Mana tuwatambira. Ni wowe wenyine wo guhimbazwa muri iki gitondo Mana. Duhaye kugira Yesu we. Mwenye Wabwishobora muri gitondo Mana. Imbaraga zawe zigaragare. Ubwiza bwawe buganze Yesu. wakupewa. Mwami Imana turakwegereje. Utukufu. Kugira ngo rero uganze Mana. Imbaraga zawe zigaragare. Kandi ubwiza bwawe buganze. Mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Tuzamure icyubahiro dushobora tuzareruye. Bwana asifiwe. Amen. Amen. Hallelujah. Tuzamure icyubahiro amaboko twese. Hallelujah. Nyosha utukufu kwa Mungu. Hallelujah we. Hallelujah. Tongera. Amen. Atukuzwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Mani habwe icyubahiro kwitwa Mumunezero. Apewe sifa kwa kutupa furaha. Tuzamure. Nyosha mikono. Hallelujah. Muyobozi atwongere kandi. Twongere tuzamure icyubahiro. Hallelujah. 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 Atukuzwe. Ayimidiwe. Hallelujah we. Hallelujah. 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 Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Haleluya. Hallelujah. Amen. Kumfurahia Bwana ndizo nguvu zetu. Narimo mbaza aba bagenzi banje hano ngo se nukubaza basaba. Bwana uliza ndugu zangu hivi ndivyo wanaomba. Mwe muzamubona ari ukubaza basaba. Nyinyi mnaona hivi ndio wanaomba. Ariko ubusabe bwabo buremewe. Lakini ombi lao limekubaliwa. Ariko nibusubira kuza muri uburyo ndibuzemewe. Ikija kwa namna hii haitakubaliwa. Azabasaba bukeya kuko ubutumaga ngiye kukwima abantu bongaya. Ariko nabo nico bazabikorera. Nao pia wanafanya namwe mwumva. Waseme mkisikia. Abangaba ndabazi cyane. Na wajua hawa. Hanyuma alafu mutuje mwicaye mkiwa mmetulia mkikaa uzumva araza guhaguruka atakayejihisi atasimama dufatikanye n'aba bahagaze hano tuambatane na hawa ambao wamesimama hapa muri ya minota 5 kwa hizo dakika 5 ire hari ya kuri rimwe fikisha hapo kwa moja duhimbaza Imana tumsifu Mungu hari icyo Imana iba yakoze ku buzima bwawe watekereza kuna kile Mungu amefanya kwa maisha yako ukifikiria kitogushoboza kuguma kwicara ambacho hakiwezi kukuwezesha kuendelea kuketi cyangwa kitogushoboza guhaguruka ngo uzinukicara ama ambacho kiwezi kukuwezesha kusimama ucheze hivi unakaa hari attitude imwe wobamo na mwenendo fulani unaweza ukawa ahantu woba pahali unaweza ukawa ukagira icyo utekereza muri iki gitondo na kuwa na kitu utakachokifikiria asubuhi hii ugahimbaza Imana na kumsifu Mungu. Hallelujah. Amen. Himbazwa Yesu. Ngutuye indirimbo uyakire ikubiye mw'amashimwe yanje yose Tawni yaso. ngutuye indirimbo uyakire ikubiye mw'amashimwe yanje yose. Amen. Pandi la sovre de vange. Baraga zawe Yesu. Himbazwe Mana. Kristo bwawe Mana muri amaniro. Mana we. Ganira n'ubwoko bwawe Mana. Wabudiwe Baba. Ganira n'ubwoko bwawe Mana. Mana yera. Hai Yesu Yesu. Wewe Banda la sovre. Mana y'ubwiza. Sabirari de dezalari mari de crossmarie. Mana yera. Ashijema. Prirari veniza formari de crorima. Alungini zandilari mari de soverarie. Karine tutu dizafo. Eshinari de zilari mari de crovergarie. Shajama smele garde cro. Passimele verde crosmas. Alaridini za formari de cro.
sifa na utukufu. Kuna jambo Pastor Frank alikuwa akiongelea, alikuwa akisema hizo ndizo ibada za Kipentekoste. Timwamwibuka ko gaterme pastor yadusigiye Hakika iyo abonaga ibintu bibaye gutya akazavuga ngo hizi izo ibada za Kipentekoste. Tumuramutse muri za haleluya. Amen. Amen. Hata na yeye ameniambia nisalimie kanisa. Mwakirinda mukanyoza pastor. Amen. Hamwe n'umuryango. Ibi bintu ntabwo ari byiza. Kandi kuva ngeze muri classe ntabwo ndabikora. Umuhagarikizi yatambutse. Ariko muri rimwe yararimbye aravuga ngo mbese Imana n'abantu bazakwibukira kuke. Pastor wacu mureke pastor yateye imwe siyo kuramutsa pastor muri Amerika. Tuvuga ngo uwo mwanya ngo sibo bawusavye. Bo muda sibo wameomba. Ni pastor usavye. Ni pastor ameomba. Sawa dutereza za haleluya. Kandi abamuramukije twese tufatikanye. Haleluya. Nitumara twama twicara nta commentaire. Sibyo byiza? Kweli. Niza haleluya ntago. Trembla de la sikedeka. Niza haleluya gusa. Ndayishimiye. Tete visa prete loigné de son preuve. Iyo ni imwe siga standard. Haleluya! Atira boca daqui. Makofi sana wakiketi. Acha tuwakaribishe waimbaji kama kawaida. Adonai wataanza, Shama, Eshadai na Elohimu. Tutaendelea kuimba hivyo, Hashazi watufungulie vitunga. Tutaendelea kutoa sadaka na fungo la 10 hata na shukrani. Ikitunga ya shukrani iko hapa, watakuja kuiweka mahali. Tuendelee hivyo wakiimba.